Je Silisori ponchayat ot poster lage tiye olode TTAADC area-r moddhe, area-r moddhe je 1 bochoror Korbuk constituency gwnangwi kami kami hatirogo Tipra Mothani bisingtwi TTAADC ni bisao tamo tamo samung khlaijakha, amoni list kari thai thaio thepalaikha YTF ni sengkrakrok. Joto lukurokno naimanthwng tamo tamo samung khaijakha hinwi. Bekkunore patturu turu, bekkunore hujuli gorongor je, ei je amar YTF Tripura Motha torobottun, YTF bottun, je atta gaon sobhar moddhe, Silisori ponchayetor moddhe ami ei posteran lagetti, ei TTAADC moddhe je hi hi ham oye 1 bojoror moddhe, siyani manujore prochar guribatte hiniti posteran laga oye de, Silisori gaon sobhar moddhe, ei, hi nang, 43 Bidhan Sabhar moddhe, Korbuk sub division se elakar moddhe, constitution moddhe ami ei hamani guri tiyai.